Inilah sekelompok orang saat memancing ikan marlin biru, saat mancing dan menangkap seekor ikan marlin biru di lautan dengan sebuah aksi pertarungan duel dengan tarik-menarik dari tali senar jaron atau pancingan. Setuhuk biru Atlantik atau juga dikenal sebagai ikan marlin biru merupakan spesies Machaira nigricans memiliki tenaga yang sangat kuat saat dipancing. Satu dari sekelompok orang tersebut memancing ikan marlin biru dengan sangat energik sampai adu kekuatan. Hasil tangkapan ikan marlin biru dengan sangat memuaskan sampai harus kuat dalam memancing ikan marlin biru ini.